Recette grand-mère, sirop contre la toux, la grippe pour adultes et enfants. Il vous faudra 2 gros citrons, du miel 100% bio que vous pourriez commander à NG Delice ou à Glom. Pour la préparation, on va découper les citrons, les presser. Ensuite, ajouter 6 cuillerées à soupe de miel. Pour les adultes, 1 cuillère à soupe matin, midi et soir. Pour les enfants, 1 cuillère à café matin, midi et soir. Bien mélanger le tout. Et voilà, votre sirop fait maison est prêt. Vous verrez que votre toux s'absentera dans 2 ou 3 jours minimum. Meilleure santé à vous.